My name is Ronny. Singing, speaking or acting, it is my passion. I speak several languages and I'm always open for new projects. Casted for Superjhemp, Rain Anyway, Capitani, Coyote and more. Super Dronny. Ah Zolli, de Fränz Hilferdeng hei vun Éislek, wéi ass dat, geet dat? Esou de Zolli schéine Weekend, Zolli! T'ass e bëssen méi Grobien, mee wanns de en besser kenns, da mierks de en net wäert op de richter Plaz. Mir si Lëtzebuerg, dat ass eis scheißegal. Léif Mamm, ech weess et net ze son, wéi gär ech bei dir sinn. You wanna meet some crazy people, come into my freaking world. Blatzkueder Optik, well nëmme mat Blatzkueder Optik hutt Dir de vollen Duerchbléck.